Surat 1. Bismillahirrahmanirrahim. Surat Shad utawi iki nerangno surat Shad. Makkiyah sampai bangsa surat Shad iku sing diturunake Mekah. Situn utai surat Shad iku 6 aw samanun tawallu wa samanuna ayat lan 80 ayat. Berarti 88 atau 86. Bismillahirrahmanirrahim. Shad wal Qur'ani dzikr. Utai Allah utai Allah alam dat sing kowe pirsa bimrodi lan kersane Allah bi kelawan Shad. Allah utai Allah alam dat sing pirsa bimrodi lan kersane Allah bi kelawan As-Shad. Wal Qur'ani demi Qur'an dzikri kang duweni kemampuan jelasno. Atau dzikri kang duweni keagungan. Ail bayani tegese Qur'an sing di kemampuan rangno. Awis syarafi atau Qur'an sing duwe kemuliaan. Wajah hadal qasam utai jabi ikhlas qasam mahdzufun den buang. Mal amru tegese utai ora ana utai kejadian sing hak, ora ana utawi kenyataan sing hak ku kama qala kaya oleh komentar sapa kufar makata sapa kafir maka minta adudil alihati saking wewilangane pira-pira pengira. Wakalane malih di manane sing standar ya. Wal Qur'ani demi Qur'an dat dzikri kang duweni kehormatan atau duweni kemampuan rang. Ail bani dikese Quran kang di kemampuan rang. Awis syarafi itu Quran sing di keagungan. Wajah hadal qasami te jabe ikhlas qasam mahdzufun den buang. Mal amru dikese ora ana te urusan kenyataan sing hak. Iku kamar kaya oleh ngucap sapa kufar Makkah kafir Makkah minta adudil alihati saking wilangane pengira. Tapi demi Quran yang memberi penjelasan bahwa kenyataan yang sebenarnya bukan seperti yang mereka katakan. Kenyataan sebenarnya bukan yang seperti mereka katakan bahwa Tuhan itu banyak. Itu salah. Balil ladina kafaru, balil utai wong-wong kafaru kang kafir sapa ladina min ahli Makkah sing penduduk Mekah. Iku fi izzatin ing dalam keangkuhan, hamiyatun tegese gengsi wa takabburan lan sombong. Sombong ke gengsi ane imani sange iman. Wasiko kenan anane wong kafir ing dalam percekcokan khilafin tegese nyulayani wa adawatan lan musuhi. Muswilin Nabi sallallahu alaihi wasallam mereka Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kam ahlakna. Kam pirang-pirang kasiran tegese pirang-pirang ahlakna rusak ingsun mingkoblihim sange sedurunge penduduk Mekah. Ingsun rusak mingkornin saking purun apa wae umatun tegese umat minal umami. Saing boro-boro umat al-madiyati kang wis kliwat. Fana do mongko padha bengok-bengok sapa kullu qarnin khina nuzulil adab nalikane turune siksa bin lan wala tahina manasin wala talan ora ana apa mangsa iku khina manasin ku mangsa sing iso nyelametno ora ana apa alkhinu mangsa iku khina firorin iku mangsa sing iso mlayu saka adab khina firorin iku mangsa sing iso lumayu saka adab wa ta'u ta iku zaidatun iku zaidah. Wal jumlah tu te jumlah iku halun dadi hal min fa'ilin atau sange fa'ile lafadz atau. Istaghosu tegese padha jaluk tulung sapa wong kafir. Awal halu halil te kenyataan iku anda usahaken an la mahruba. Iku ora ana ben lagi kumujud wala man jalan ora ana ben selamat iku mujud. Wa ma'tabar lan ora gelem angen-angen lan kejadian iki sapa kufar Makkah sapa kafir Makkah. Iku khina qara fa'abuq. Kayak sampean fa apa kok? Fa mawon yen kula niku. Walae saora ana pal hinu mongso iku hina firorin utawa iku mongso napa? Mlayu leres fa ya. Nek wonten naskah sing kof gentos napa? Fa. Iki atus makna kula pertama. Wa ajibulan padha gawok sapa kufar. Anja ayin teko hung kufar sapa mungdirun sapa sing ngekeki peringatan minhum kang saking kategori wong akeh rasulin wis kok tak terangno ben ngalim kula niku bingung manani sampeyan dimaknani bener ra paham dimaknani salah malah paham angel ya tak wari dadi wong alim nak domir bali ning ngarep ya mesti ya domir iku tapi ngarep sing separo iku ya kaya iya kaya ora. Misalnya orang kalimat ini benar tak? Ya Zaid itu mukmin, ya
Zaid iku mukmin. Terus hidup di komunitas wong kafir. Hidup di komunitas. Terus sing wong kafir ya tanggane, ya dulure, ya habitate. Terus kayak ngene iki. Zaid itu bagian dari mereka, itu sah ta? Enggak jawab. Sah ta? Sah min haitsu nasab utawa komunitas utawa kampung. Pak Senawi Banten itu bagian dari wong Banten. Ini kan sama-sama wong Banten. Tapi kan Senawi kan wong alim. Wong alim itu. Ya orang mel-melebok wae wong alim mah. Nah. Saya ingin ya, wa ajibu anja'ahum mungzirum minhum. Lan kula nak manani wa ajibu lan gawok sapa. Kafir Mekah. Anja'a yen teko hum kafir Mekah sapa mungzirun wong sing ngekeki peringatan. Sing minhum jenis pasti jenis penduduk. Oke, cuma anani kudu wawas kena keliru. Hampir namanya. Ya. Awas kena. Mudene wong sing mungzir mau minhum sangka jenis perkampungan. Namanya kudu itu ora kafir. Oh, maksudnya itu ekstremis Mustafa itu bahaya. Radikal ini. Apa mau saya mana nih jenis perkampungan bukan? Oh, ya sama tawara ya. Jadi orang ekstrim pinternya kaum moderat. Ya jadi ngaji ku yang angel. Mana bijak-bijak nih wong goblok. Orang tahu iskal santai, sama gue santai. Jadi ini mikir ini santai. Bagi dia kelihatannya ada masalah. Untuk berbalik yang diwai serang masalah. Nah, ya nambah makna ini kan gini, mereka yang kafir itu kagum dengan ajaran tauhid. Padahal pengajarnya adalah bagian dari mereka. Oh, penduduk itu. Nah, ya mana nih benar kontroversi. Mereka terheran-heran dengan Rasul yang mengajak tauhid. Padahal Rasul itu bagian dari mereka, tapi bagian dengan makna sak kampung atau sak komunitas. Orang bagian sangka pinter ya. Alhamdulillah sudah Islam apa? Atur nuwun Gusti, atur nuwun. Lah aku buka desa Amelia itu gue seneng deh paham, dibanding buka desa Amelia. Siji yo duit itu mesti entek, tapi gue paham gue ajaib. Wis tuwa utangnya akeh kasus akeh ngene. Rapi sing pindho. Gak tau puas. Jadi kanca kula ngoten. Gus kula wayah kena apa? Bojo citok cerewet, loro cerewet, menisan loro. Karwane no. Kula di kanca bojone loro. Gus jinan mbek kula wali kula. Lah kok iso? Jarene dengan bojo cerewet dadi wali. Cerewet citok wali punah loro. Wah, seman. Diwarai ilmu malah. Terus dia ngerasa luwe wali. Kalau dia ini bojone cerewet, bojoku rapati cerewet jadi wali dia ini. Makanya ada sekian cara jadi wali, termasuk di bojone cerewet. Jadi tangguh dulu jen ono cerita. Jadi ono wong alim dititi kancane. Iki kancane iki cerita wali dhisik. Kancane bojom teng pundi lunga ning alas muga dipangan macan elek kere mulai dimaki-maki iku mulai iku kayune dipikul macan keramat lah sing dadi wali iki ora ora dadi wali perkara ibadah yo biasa standar iki rokokan gitu jelas gak ya nah wong rokokan dadi wali meskipun ya mungkin tapi karena menyalahi pakem jadi orang tapi ya mungkin ya. Tapi misalnya jadi wali ya kelas pembantu, ajudan, orang-orang Habib Ali yang disintut itu kelasnya gelar bendahara wali. Ya kabeh tetap baru. Ya itu sih nggak kopi antar wali, kayak jomel-mel. Jadi wali orang ketua, macam-macam status. Gue misalnya jadi wali, gue paling ajudanku, maksudnya ya. Wali murid wali. Suatu ketika pegatan terus suatu saat temannya dolan rono lagi. Bojone jenengan temu dia nembe mados kayu tengah alas gitu ngaken selamat. Sakit gawe wong alim gara-gara ekonomi kedah nyari
nyari kayu tengah alas. Tarahum, maksudnya ngundung anak. Mulai dipikul dhewe. Dipikul dhewe terus takok itu. Saya kok mikul dhewe ra terus. Jog bojoku apikan aku gak kerang. Jadi jog bojone salihah iku ora kerang. Berarti mafhume. Kayak ora dadi wali. Ujune kudu cerewet ndongakno kowe dipangan macan. Jadi kalau saiki ndongakno kowe diblindes. Jadi itu sohali. Jadi ada sekian cara wali. Satu tentu lewat alim alama itu kan berat. Kalau Alfiyah, Bukhari berat. Sugih lomo itu ya berat. Kok kowe suwi melarat mesti nak sugih dendam. Ora rasane golek dhuwit angel dadi nak sugih terus ketika melarat sabar, mesti rasa sabar. Wong sabar wis entek. Sabar kan kuotane mau 10 tahun. Ternyata melarat 20 tahun kan mesti entek. Itu juga berat karena kuota sabar sampai lama melarat itu suwe apa? Orang tak biasa sabar, mbak melarat, bapak melarat, kayak melarat. Kuota sabar itu jumlahnya mau biro, diantem melarat 3 generasi, tidak cukup. Kuota sabar itu mesti itu ono, itu metode baru, peluang baru, itu dibujuk. Wah, itu masyhur cerita-cerita bujuk cerewet. Semali masyhur gini bu, wonten tabiin, tapi hakikatnya sahabat hakikatnya tabiin. Jadi Abu Muslim Al-Kholani itu sakjane menangi Rasulullah, tapi orang sempat sowan kanjeng Nabi kabun. Keramatnya masya. Ini wali, jadi wali itu ora oleh nyimpen duit. Iku akhirnya nyimpen duit itu mereka bujuni itu takut duit, mereka ketemu dia takut duit, akhirnya terpaksa dia nyimpen duit. Nyimpen cara saiki orang dirham, orang dinar, cara saiki orang buah. Barang dikongkon bojone tuku roti. Dijaluki wong melarat. Dekne wali. Biasane dhuwit itu dikene wong. Tapi sanggup diri bojone hari iku ora sedekah, saking wedi. Ora agak jadi wali ora sedekah. Wis ora sedekah hari itu ketemu wong melarat nih. Dijaluki dhuwit. Akhirnya sesuai gak kuat dikene. Wis akhirnya mengalahkan cerewet bojo diabaikan demi mempertahankan status nopo. Ramai mulai. Wali itu dia bocor. Padahal wali itu setan ya uji. Nih wali itu setan ya uji. Ibu dia bocor. Nanti tinggalkan bocor itu luar biasa. Wali itu ketakutan. Wali itu. Siapa sih ratu bodoh nih? Jadi Abu Muslim Al-Kholani ratu bodoh. Ini loh, besar di sini pas. Sudah kok neng hijau saking kecil ini. Aku mirip saking wedi ini. Yang kau tepung. Oh, akhirnya dia sholat. Gusti kulo nih wali, tapi kok wedi bodoh. Tapi kulo nih manusia. Sholat neng langgar itu. Kepikirannya nak mulai dalu itu damai. Tapi rino itu bahaya. Jam belanja wabah, lampu merah. Ibu Juni dengan santai ini aku dijupuk, mergonya mulai tepung terus dikira roti. Jadi tepung kan, ya roti. Bengi mulai aku siap diamuk, cuma bengi nak nonton kerja. Mulai Ibu Juni disukai roti, waget. Waget juga orang diamuk, padahal dia nggak siap, siap. Jadi gue ngadepi amuk Ibu Juni nganti sak dino gue wiridan. Ini Abu Muslim Al-Kholani. Ya wes akhirnya mulai disambut Pak Cucu. Tepungnya baru kamu serakok biasanya gue enak. Ada tepung kondi. Ya macam masih bego. Belum juga aku keramat lagi lah. Jadi keramat itu kamban aku pengen. Tak ijazah itu sih pula kok. Soalnya dipamudus. Nanti di pasutno ditabrak. Nak terkurang marem ya trailer. Ayo milih rada diwali pada diwali. Jalur yang paling mungkin kan wong alim alam aku ya berat. Apa di? Ngapal Quran hadis sampai bojo cerewet apa di? Apa di? Apal Quran, apal hadis, apal takrib sampai bojo cerewet. Apa di aja?
Takut apa? Lebih enteng ada bima. Itu. Ya mana nih malah gitu. Tidak mana di Quran itu. Mulanya hampir ulama itu nak ngetikan domir itu balik ning Arab, tapi sifatnya oleh kakato. Ya, domir itu balik ning Arab, tapi sifatnya orang kudu. Misalnya Kanjeng Nabi itu utusan, wong kafir menolak utusan itu, padahal utusan itu minhum, maksudnya minhum dari kelompok mereka dari segi sekampung atau sekeluarga besar. Tapi tentu sifat mereka ini tidak memasukkan mereka dengan makna kafir. Maksudnya ya mereka itu kafir, tapi Nabi dari golongan mereka bukan dengan makna ikut kafir. Paham ya? Jadi kata 10 misalnya. Ya tadi Syekh Nawawi lah contoh sing masyhur. Atau Syekh Mahfud, Syekh Nawawi itu orang bagian dari Banten. Syekh Mahfud itu orang Termas, bagian dari Mas. Mbah Mun itu orang Rembang, bagian dari Rembang. Tapi jangan semua kegoblokan orang Rembang, wong Banten malah semakno ning Syekh. Misalnya, Syekh Nawawi wong Banten, wah berarti politikus. Ora Syekh Nawawi ora tau melok. Politikus enak pepe nang Banten politikus terus belok-belok. Ya ora usah ngono. Syekh Mahfud wong Termas, berarti tukang gawe apik, mergo Termas wae. Ora repot. Terus Gus wong Rembang, berarti wong belah. Wong Rembang ora sing nopo? Nah ya. Ya kan gue ngalim ya, jadi anja'ahum mungtirum minhum. Nabi ku mungtir, sing mundir mau minhum, sebagian songkok. Ayo kita urut minhum, sebagian songkok. Kampungan itu. Mbak kasih mau kafir Mekah, sebagian songkok. Hah? Ya nama-nama ini gue aman ya, mundirun, iku wong sing ngekei peringatan, sing sifatnya mundir mau minhum. Songko perkampungan. Tuh, jadi songko perkampungan. Sing perkampungan dihuni. Saking murid temen mana nih? Minhum iku sang tengah samping penduduk. Maka min khaisu komunitas, tapi orang min khaisu kafir. Murid itu mana nih terwowi. Berarti orang alim. Tapi daripada keminter terus maknanya keliru kan malah repot. Iku domir, tak warai ya. Pokoknya domir ngoten. Domir mesti balik ning Arab, tapi ora kudu persis. Napa ora kudu persis? Karena nanti ciri khas itu seperti itu. Ya, ciri khas itu ya seperti itu. Kalau terusnya, wajib bulan keodo gawe sapa kafir Mekah anjain toto kaum kafir Mekah sapa mungdirun sapa sing ngekeki peringatan, sing mungdir mau minhum bagian sangka kampung kono, masa angel temu. Maksudnya gue pun arah tak terang ini agak kira kan. Potongannya sekarang. Ini buatan suudon, suul yakin, yakin gak paham. Sama rasul min anfusim sangi lagi kan. Mau kan bama tak baru ini kufar Mekah. Tapi mulai kata kafir mulai dibuang. Rasulun min anfusihim. Napa rasulun min anfusihim. Yang dirukan ngekei peringatan sopo mungkir atau sopo nabi hum ing kafir. Nah ini bener hum ing kafir. Kaya khawifu lan medekna sopo nabi hum ing kafir anar ing neraka badal kasih sause anane tangi sangka kubur. Wa huwa ta'al mungkir sing ngekei peringatan iku nabi kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ngaji sesuk pinter. Ngaji mulai 2000 berapa? Terus 2004. Wis yang haram goblok Mustafa baru. 2004. Nak liyane kan ono sing 2 tahun, 3 tahun. Jadi kita tenang enak goblok. Nek Mustafa baru kan goblok terlalu goblok. Mulane usul kataman sebelah kebul langsung tak turuti. Betul. Usulnya mas saya ini termasuk. Ya mau urunan agamanya belah. Pokoknya kayak ngerugen terserah didol ya oleh. Berarti sebelah, kayak sama yang nomangan. Soalnya berarti sebelah didol daging. Model itu mengamal ke arah untuk mangan. Cukup mantuso ngamal arah untuk mangan. Aman, Gus Bah, jalan nyebelah. Sebelah ke arah tiga imangan itu jadi merde. Jadi berarti sebelah, ya oleh didol rugen. Didol daging bayu 5 juta. Ya wes kalau namanya orang di semua orang. Halal orang. Halal berarti lomo. Waqala lan komentar soal kafirun pira-pira kafir fihi ing dalam Quran atau ing dalam fihi ku tetep ing dalam al kafirun wa dzahir ing letakane sing dzahir mau di al mutmar ing panggonane sing dzahir. Ujune kan waqalu, napa?
Ya cara pengarang kitab kan wa ajibu pun dadi domir kan. Wa ajibu lan gawok sapa ngakeh. Berarti domir apa dohir? Domir mestine wa qalu napa? Wa qalu. Mergo wa ajibu mun domir, hum mun domir, minhum mun domir kudune wa qalu. Tapi Allah ngendikane wa qala kafirun. Berarti fihi wa dzahir maudhi'al mudmar meletakkan isim dzahir yang seharusnya sudah cukup dengan isim yang ngono iku ya oleh balaghah ngono iku ya coba takon. Piye to karepe pengen takon kafir malah bocah. Karo-karuan. Imam Suyuti mau cerita tok ana ayat ngono iku fihi maudhu dzahir maudhi al-mud. Udune kan waqalu sama cara aturan siakul kalam kan apa? Waqalu mergo wa ajibu anjahum minhum berarti waqalu. Tapi teng mriki diganti waqala al-kafirun. Jadi al-kafirun isim dzahir yang menggantikan posisi isim dzahir. Cara balaghah jenenge iltifat. Malah anggar nang iltifat pakaran opo. Fihi tetep ing dalam dawu al-kafirun wa dzahir teng latar isim dzahir mau dialmut pada panggonane isim dzahir. Wong kafir komentar hadza sakhirun kata. Hadza utawi iki Muhammad iku sakhirun wong sing tukang sihir kadapun terakeh bodoni. Jadi sekunane kuno wong soleh wong bener yo musuhe akeh. Nanti nek musuhe akeh muga-muga mergo bener. Tapi kata orang yang musuhe akeh mergo yo bodhonine akeh. Lha iku sing perkara. Sajane di musuh ora masalah. Asal krana kowe bener dimusuhi wong akeh. Keren kok Kanjeng Nabi bener dimusuh. Kadang gak kowe dimusuhi mergo utang ora nyaur. Iku yo repot. Musuh bojo iku dadi wali nek bener bojo musuh ora jenenge ra kok dam nafaqo ya iku maksud di musuh bojo ora bakal wali pancen yo salah tenan apa salah sing dadi wali iku wis bener di musuh iku dadi wali ten nek iso nafaqo yo di musuh iku yo ora wali yo ora bojo ideal terus dadi opo kok yo menungso ngono wae ana kowe bener bojomu judes kok kondo aku, Gus lompon wali, yo, nggak ACC no, yo, oke. Tapi tak takon, seberang tahun judes sih, 5 tahun, gak syaratnya 10 tahun. Kau jadi wah mau jantungan, Gus mau mati. Aja Allah nonton gawe sopo Muhammad al-Ariyata pangeran digawe ilahan yang pangeran wahid dan yang siji. Muhammad itu aneh, mosok pangeran yang seharusnya banyak digawe mau satu tuh Tuhan. Iku cara pikirane wong kafir. Hai sekolah sigarane dawuh sapa nabi lagu maring kufar qulu. Ngucapno sira kabeh utawa meyakini sira kabeh la ilaha illallah. Ai kaifa hale kaya apa ya sa'u muat. Ai kaifa tegese hale kaya apa ya sa'u muat al khalqa ing makhluk kullahu mis kabeh makhluk sapa ilahun pangeran wahidun kang siji. Wong kafir yo rasional. Muhammad itu aneh-aneh, pangeran kok sitok. Urusan dunia ini banyak, kasus ya banyak. Bagaimana mungkin makhluk sebanyak itu cukup satu Tuhan. Jadi mereka ya dia akal ini. Kaifa yasaul khalqa kullahum ilahun wahid. Bagaimana makhluk sebanyak itu kemudian hanya di-manage atau dipimpin atau diatur oleh satu Tuhan. Inna hadza la syai'un ujab. Inna hadza satamni kila syai'un sene perkara ujabun kang aneh. Ajibun sing gak ono aneh. Muhammad itu aneh, konsep satu Tuhan itu bagi mereka apa? Aneh karena tadi apa? Kok bisa gitu makhluk sebanyak itu kemudian hanya ditangani oleh satu Tuhan. Oh ya goblok ketenanan ini kan kayak iso ditangani satu guru. Berat, apa? Berat. Wantolakol mala'u minhum. Kalau termasuk surat favorit surat ini, kadang belum bisin, yang kafir bisin. Isinya ngeten ya, orang kafir saja dengan kesalahannya punya logika. Tapi kita tauhid yang benar dengan kebenaran kita tidak punya logika, hanya taklid, hanya apa? Makanya kalau niku kon seneng khusyuk teman-teman niku ra iso. Khusyuk yo ora ono kacone. Wong masalah iman kok modal khusyuk anut guru, anut mbah. Ora iso, kudu ono nazar, ono angen. Cara Imam Asy'ari kudu ono awal wajibin ala insani ma'rifatu wa ma'rifat dimulai nazar bumi iki. Ya wong kafir sing salah di logika, meskipun logika itu salah. Bagaimana makhluk sebanyak ini kemudian hanya satu Tuhan itu tidak cukup. Kita butuh banyak Tuhan untuk memenuhi kebutuhan banyak makhluk. Artinya mereka batil aja punya logika. Terus gue iman taklid ini tidak fair. Terus kedua perjuangan.
Ketika Rasulullah Muhammad membawa ajaran tauhid, mereka mati-matian melawan. Anim suwasbiru ala alihatikum. Kita harus bergerak bersama menyelamatkan Tuhan-Tuhan kita. Tuhan-Tuhan kita ini terancam oleh ajaran Muhammad. Harus kita selamatkan. Wong kafir mati-matian bela pengirane padahal salah. Kowe wong Islam, wiridan bari kemana? Istighosah mangan bareng. Kok baru pahami ini semua sekali mikir. Maksudnya kalau betul ngenyek ngomongnya kowe ya. Ngenyek ngomong sensitif. Ngenyek kowe kan gak sensitif. Kowe sampeyan ora batasnya pengiran. Gusti kalau dinyak Gus Pak, kalau nuntut keadilan. Oh, kayak tak tuntut ilmu nyolong aku malah tuntas. Ya, tapi kan ya ora lucu, gambar kok tuntut-tuntutan itu apa-apa. Tapi ini pelajaran bagi kita, orang-orang batil saja punya komunitas pembelaan. Muhammad itu mengancam Tuhan kita, makanya animsyu wasbiru ala alihatikum. Kita harus bergerak bersama, jalan bersama untuk menyelamatkan Tuhan-Tuhan kita. Mulane sok mben, kalau bolak-balik matur. Kalau nu ketemu pangeran paling rahasia, niku nak dibandingno wong dolim pun, niku paling kita ada. Karena orang dolim ada lebih heroik ketimbang orang soleh. Coba seperti contoh gampang badan narkoba, ada BNN ditangkap polisi, hukumannya seumur hidup. Bahkan kalau pengedar ancamannya hukuman mati, itu berani. Kita mengulang tauhid pengajian sama sidik gremeng, kurang penghormatan, udan sidik libur. Ayo jajal ke diundang pengajian sing kira-kira 200.000. Nah udan libur terus. Gak jawab. Sing balik latihan amatir-amatir ini. Ayo libur terus. Gak jawab. Libur kan. Sekarang pengedar narkoba udan deres ono orderan. Kira-kira di cancel apa diterno. Diterno. Dan itu menjadi alasan apa ngisap kita. Iki lho wong batil wani heroik. Kok kowe wong saleh. Gak heroik. Entek nanti tak kowe. Kowe ora iso ngarepe ngeran Mbah. Wah, niku bener. Nanti Allah itu pakai ukuran itu. Yo kira usah takok Gus kondisi pokoke ngono Allah pakai ukuran itu. Saya punya data valid tentang itu. Ketika sahabat banyak tangannya protol, fisiknya terlukai, itu curhat dengan Nabi. Ya Rasulullah, gara-gara bela jenengan ini tangan saya hilang, ini kaki saya buka, ini semuanya ngeluh. Nyongkone Kanjeng Nabi, keluhan sahabat itu diapresiasi Allah. Karena memang nyatanya terlukai betul. Tapi Allah malah disalam. Iyam saskum korhum fakut masal koma korhum muslim. Nah, rumang samu sing luka kowe tok wong kafir ya luka, enak ya sambat-sambat. Sebagian ayat redaksine intakunu ta'lamuna fa innahum ya'lamuna kama ta'lamun. Nah kowe lara wong kafir ya lara. Jajal ketika perang wong kafir kena pedang enggak? Kena kan? Ketika orang baik perang sama orang soleh, orang dolim ya kena. Coba kiai wedi ramangan, kiai wedi kiri. Bandar narkoba juga wedi kiri, wedi ramangan. Kiai punya. Tapi mereka dalam ketakutannya tetap punya aktivitas melakukan kebatilan. Tapi kamu dalam ketakutan terus rawan jadi kiai. Gaji ra jelas wis kapan tok nek dadi kiai ge cuman golek gelar ae dan duwe gaji. Dadi kiai lho. Bapak puluhan tahun yo nglarang. Kira ana kiai do kapok. Cerminan kapok gampang, anake dididik aja geman dadi kiai. Tapi kalau orang aja berarti nak kiai anak kiai wis kapok ya rontok juga rontok kapok. Dan itu sebenarnya gue gojlok pangeran. Pasti pangeran duwe alat gojlok iki. Wong kafir, wong batil wae do berjuang demi kekafirannya, wong fasik demi kefasikannya. Kok kowe wong saleh dingin ora berjuang niku paling berat. Paling berat sebenarnya niku nak wong saleh dibanding wong dolim. Ya mau apa iyam saskum korpun fakol demasal koma. Mana sih Dina Umar tahu perang Uhud. Itu dia yang menuso. Barang karuan kalah itu delik Umar. Jadi sepi yang karuan kalah, wis kalah perang. Delik ning balik batu. Terus Abi Sufyan itu kumo luhur. Pas itu terus kafir Abi Sufyan Khalid bin Walid terus. Lana la uzza wala uzza la. Lana la uzza wala uzza. Iki lho bukti nak uzza iku degjaya. Uzza iku pangerane wong kafir Quraisy zaman iku. Pangeran kafir Quraisy terkenal piro lho? Telu kan? Lata, Uzza, Manat. Lulus nopo niku. Wah, Lata, Uzza, Manat. Afaro aitumul Lata wal Uzza wa Manat alisatal. Akhire wong kafir kumo luhur munggah watu paling dhuwur muni lana la Uzza wala Uzza lakum. Kita ini punya kemenangan berdasar pertolongan pangeran Uzza. Wala Uzza lakum, kalian ndak punya Uzza, ndak punya Tuhan yang diagungkan.
Umar nyuruh saya posisi sedikit. Pas itu terus dikandani kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi karena punya sifat saja, Nabi itu tetap di depan umum meskipun dalam posisi kalah. Ya Umar kul lanal maula wala maula. Kamu harus berani membalas itu. Umar ngatur lanal maula wala maula lakum. Kita punya Tuhan yang benar-benar hakikat sebagai Tuhan. Kamu tidak punya Tuhan yang hakikatnya sebagai Tuhan. Karena apa? Umar ini diutus Nabi untuk menghilangkan dosa wong kafir wae wani memaklumatkan Tuhannya yang batin. Masa kowe ra wani memaklumatkan Allah yang hakikat. Ana kula mulang jenengan tenanan. Wong ae kadang mulang ajaran sesat ya ana sing mulang. Yoga ya ana sing mulang, senam sing. Ora darani senam sesat mboten, ajaran sesat ana sing mulang. Barang ora penting ya ana sing tarian ora penting ana sing. Lha Quran sing mulang terus apa-apa. Jadi ini kan apa ya, paling pedih kalau misalnya ketemu pangeran paling wedi nek ditakoki. Barang-barang ora penting wae ana sing mulang, sing sesat ana sing mulang. Sing ora mendesak-mendesak banget ya guys sing. Carane lari pagi wae kan enggak mendesak mlayu kok butuh pengajar. Aku yo gumun, aku kadang bener wong desa. Senam sehat jasmani rohani. Itu desa-desa kan saya ono senam jasmani rohani. Iku cah nom do melok, jare ben sehat, jare tuwa-tuwa. Lah kepen sehat ya ngono macul lah sehat. Aku ada seneng model wong desa. Repot to. Macul lah sehat. Tapi ora gelem sehat sing liwat. Sebenarnya kiai nyaingi sholat sing bener ya mari sih. Tapi kiai ini kiai ini dia rapati seneng sholat. Pasti kiai kue-kue ini nonton kiai liane raro. Biasanya yang mirip, yang sejenis no. Lah itu tidak boleh seperti itu. Kalau orang lain mendapatkan ketenangan lewat yoga, kita harus mendapat ketenangan lewat sholat. Makanya Nabi Dawuh wa qurratu aini. Mestinya itu. Jadi kalau dulu mau sejarah nangis. Sayyidina Umar posisi kalah. Akhirnya masih dipateni gara-gara dia minoritas. Terus al-qawwa fi qulubi murubah. Kemudian Allah menjatuhkan orang-orang kafir itu. Roh wajah kanjeng Nabi, roh Umar itu kewedhen. Ajane pas itu ya karek mateni wong wis ndelik. Wong kafir ku malu kan mergo posisi men. Lana uzza wala uzza. Lana uzza wala uzza. Kanjeng Nabi tersinggung. Ya hiro tentu Nabi itu orang top. Nadia Umar wakul lanal maula wala maula. Karena tadi jadi wong kafir itu pakai logika tadi. Kita terbukti benar, kita punya Tuhan banyak mengalahkan yang punya Tuhan satu. Yaiku dek pas orang kota apa nang pangerane telu akeh lah kowe. Kanjeng Nabi pangerane musito, mulane kalah orang kafir. Akhirnya ya tadi wong kafir cek muni anim su wasbiru ala alihatikum. Kita harus bergerak menyelamatkan Tuhan-Tuhan kita. Ketahanan kita dibuli Muhammad, dimaki-maki Muhammad. Nah, terus kita harus menandingi logika itu, rawarai. Logika itu akhirnya ditandingi oleh logika yang dibangun Rasulullah SAW. Masyhur itu terus. Nabi pidato di depan mereka. Jika urusan banyak butuh banyak Tuhan. Sekarang logikanya dibalik. Kamu sebagai pembantu kemudian punya majikan banyak. Semuanya punya otoritas kepada kamu. Bisa menyuruh, bisa memberi sanksi, bisa mengusir kamu, PHK kamu. Suka mana punya majikan banyak sama majikan satu? Ya majikan satu lama, kalau majikan banyak repot. Terus Allahu sayyidukum, Allah itu majikan kamu. Karena pencipta langit bumi, Allah majikan kamu, Allah Tuhan kamu. Kalau Tuhan itu banyak, perintahnya beda-beda, kamu yang repot. Akhirnya mereka ngaku, ya majikan akeh ya rapena Mas. Sitok wae Mas. Itu artinya apa? Nabi berhasil membalik logika mereka. Nah, Nabi berhasil membelokkan logika mereka ini disebut lam yakunil ladzina kafaru min ahlil kitabi wal musyrikina munfakina hatta ta'tiyahumul bayyinah rasulun minallah yatslu suhufam mutahharah. Jadi orang kafir baik kategori ahli kitab maupun orang kafir berstatus musyrik itu tidak akan tercerabut dari akar kekafirannya hatta ta'tiyahumul bayyinah, sehingga datang ke mereka logika sing banget jelas. Bayyinah itu logika sing jelas banget jelas. Siapa itu pembawanya? Rasulum minallah yatslu suhufam mutahharah. Saiki kalau bolak-balik kampanye, saiki wong khusyuk itu wong paling reso logika. Jadi misalnya debat, astagfirullah.
Repot. Dikuandani dunia sakit kerusakan masuk astagfirullah. Orang ngono kudune. Nak dunia butuh kemaksiatan. Kita maklumatkan bahwa dunia ya butuh taat. Kalau ahli maksiat bisa seneng delok maksiat, kowe kudu buktekno iso seneng mergo nglakoni taat. Lah saiki ora sing maksiat iso seneng rokokan guyu-guyu ning grup. Kowe ngaji ra seneng, wiridan gak seneng, lakoni keapian gak seneng. Tentu kita kalah karena mereka jadi solusi menjadi senang. Kita tidak punya solusi menjadi, maka kita harus punya tandingan bahwa kita harus senang. Ini sirine Nabi ngendikan waju ilat qurratu aini salat. Kalau mereka bisa senang karena delok dangdut, kita bisa senang mbung ngaji jalalain. Ra paham lah pokoke semua. Kapan pangeran seneng Gusti. Lah seneng apa ki ra ampun Gusti. Ampun takokno niku pokoke seneng. Karena tadi sing delok dangdut ya ditakoki kok nek delok dangdut seneng. Nggih Gusti delok wong ayu, tapi kan gak wekmu. Kan ya kene pertanyaan. Senenge ning ndi wong ra wekmu, ora iso ngrasakno. Kowe padha takoki pangeran. Ngaji paham mboten Gusti seneng. Kenapa kok seneng nggih seneng mawon? Karena orang-orang di sana kalau ditanya ya ora iso jawab. Kowe kok seneng delok wong ayu, padahal ora iso ngrasakno. Kan yo mikir. Kowe ditakoki kok seneng padahal gak paham, jawab piye? Bisa senang mawon apa? Ya paling kan ini lulus di datang majelis ngaji kan atau bojo. Pokoknya itu paling jelasan, Ya jelas ya. Jadi paling berat hisab kita adalah nak kita dibanding wong dolim. Ya wau kados napa iyam saskum korfun faqad masal qoma korfum istu. Tanapa intakunu ta'lamuna fa innahum ya'lamuna kama ta'lam. Pakai hamzah, alima ya alam. Kalau pakai hamzah maknanya sakit. Ya. Kalau alima pakai ain itu maknanya pengetahuan. Kalau pakai hamzah sakit. Berarti maknanya intakunu ta'lamu. Jika kamu merasa sakit karena berjuang, orang-orang di luaran sana juga sakit. Itu saja mereka melakukan. Coba bandar narkoba itu sakit, tak? Sakit kan? Oh sakit kan? Ngedar narkoba, ada persaingan antar mereka. Kadang yurakayu, diburu BNN, diburu polisi. Kayak apa tersiksanya mereka? Ngaji tersiksa. Datang pengajian yang duwe sewu sudan. Wadang ora roh hae kiai sama ning orang kuwi. Ngomong niku wis, wah soalnya repot. Tapi kan enteng dibanding mereka ngadepin polisi. Kuwi bisa enak. Iya enak to kan. Ora saruken ana sing nyucuk. Mulai untuk telo sak-sak ya. Nek bisa disentuh ya. Nek disentuh ya. Telo terus apa? Tetes. Oh. Lombok terus. Lero. Tepan wayan ya ben. Dene ora rasane dak wani desa untuk bojo seneng. Nah intinya itu kalau kepengen kalau dengan sedanten itu sampai gak bahagia mau ngambil. Karena nganti uang maksiat golek kesenangan. Jadi kita harus senang fitoh atau harus senang. Maka ciri utama taat itu senang. La tahzan inna wuha. Ciri utama wali apa? La khaufun alaihim wala hum yahzanun. Tidak ada ketakutan, tidak ada rasa susah. Karena yang dijual mereka itu pasti kesenangan. Lalu kita kalau taat tidak senang, mereka mesti gunanya apa kowe sholat, gunanya apa kowe poso. Kalau tidak mendapat kebahagiaan, maka agama ini harus kampanye. Bahwa agama ini membahagiakan. Makanya kampanye agama ini apa? Fid dunya hasanah, wa fil akhirati hasanah. Kan kalau orang senang, susah terus. Kalau nanti ini banyak masalah, cara nurutin nafsu lo gak kepen susah. Apa susah ngisin be pengiran, mereka aja bisa senang masa sana. Jadi murid kowe susah. Soban cek gini gue cek nuntut. Guru rabok penuhi ini akhirat cek nuntut. Gus aku suatu jadi harus wajah. Nuntut sama be aku kan rumbar. Semulang ning dunya. Ning akhirat lo pun rokok cek gue boleh kanjeng Nabi kaduwen kowe ora kelas. Karo dene wis sakit kanjeng Nabi ngurusi kowe akhire tak hendelmen pasti wis pidol-pidol. Malah sakit kanjeng Nabi itu ngurusi. Ya tetep gawe perwakilan kan gelem ra gelem repoten apa. Makanya yang ngono jeng ya ana ketua-ketuane suku. Ya mana tuh kula unasim imami. Kira-kira akeh-akeh kuwi pasrahno aku ora repot. Repot. Padahal maksiat temu akeh audite sewi, mesti sewi ya. Cara maksiat temu sithik ono enteng. Iku mau prosedur tok wae asline sak di swarga lan ora.
utang rung disuwah, kowe anak itu terlantar nomor tuwa temangsang jembarno. Sisamu berat to. Aku kon ngenteni gak aku santri. Cuma kalau sedih coro, pun aku sedih, pun sak bulet tiang itu sih akeh rahmate jenengan, tak persiap. Karena Abu Nawas kan dulu bimistu adadir lima lifa di taubatan wakfir. Nah terus, nah cara berita malah pun aku sedih. Inna saghaira innal kabaira fil ghufrani. Mau sok ghufrani jenengan kalam salahku, tengah arah. Ono wali wiridane ngene, tapi aja tiru, kira wali kon. Ana mukhtiun, ana muznibun, ana asi. Kena wali langsung hafal. Nah, kok hafalan lewat rekaman ya ora wali. Pokoke langsung udah hafal. Ana muznibun, ana mukhtiun, ana asi, huwa rahimun, wa ghafirun, wa afi. Salah satuhunna qabal tuhunna salah satan bi salah sati wa sayaghliban awsafuhu awsaf. Ya bener. Lagi 1 juta langsung ini. Wes 2 juta maksudnya. Ana muftihun. Terus. Wes foto rombongan. Bareng-bareng sailing-iling urunan sitok-sitokan. Aku ilinge anak tok, aku ilinge muftih tok. Ana muftihun, ana mengasih. Jadi begini, ada orang itu di depan multazam, ya Allah saya akui, saya mukhti, orang yang salah. Anak mutnib, saya orang yang dosa. Ya, anak asi, saya orang yang berbuat maksiat. Tapi yang harus engkau ingat, engkau adalah rohib, engkau adalah ghafir, engkau adalah afi, engkau pemaaf, engkau penyantun, penyayang dan sebagainya. Sekarang gini saja Gusti, qobal tuhunna salah satan bisalah satu. Itu mawon. Kobal itu diadap-adapkan. Jadi kobal langsung kata mau kobal lagi itu mawon Gus. Sing menang sifat kula apa sifatnya jenengan? Yo pangeran yo ora trimo kok tak kalah. Akhirnya ono jawaban bahasa likan ausofuhu ausofi. Tentu sifatnya Allah akan mengalahkan sifat kita. Oh ya ono wali maksud itu surah. Ya apa lah, mau enak sing lewat rekaman wis gak wali. Yo nggih takono iki ngono, nek ijazah syaratnya oleh ditulis to. Mboten kudu langsung hafal. Ya iki ngono, iki cek eling mesti. Lan kula terasuk bejo, riyen mbahmu nang ijazah kula mesti alasane. Kenapa kok sering tak ijazah iki? Ki ngopo? Kok kowe sing hafal. Dadi aku gak rugi. Kok yo ora kapok nang ijazah wong ra hafal. Akhirnya kalau diri wong akeh, Gus Pak sing tok akeh mergo no. Apa? Lo kan gak di masalah ingatan. Jadi gak perlu dengan RSC kan. Jadi wali-wali dhisik iku saking senenge Allah ngoten. Jadi ketika meyakini dosanya diampuni bukan karena takabur, bukan. Karena saking yakini sifatnya Allah pasti mengalahkan sifat kita. Sifatnya kita asin pasti kalah dengan al-afi. Sifatnya kita mukhti pasti kalah dengan sifatnya ar-rahim. Makanya qobal tuhunna salah satan bisalah satin wa sayghliban awsawah. Ya gini saja Gusti ya. Sifat saya itu didumawan di sifat ini. Mungkin menang budi. Mesti menang pangeran. Karena menang pangeran berarti menang rahim, menang ghafir, menang afi yang memberikan pengampun. Aku rapal iku abot. Sing rapal iku abot. Abot dadi wali nanti mau jadi. Ya memang seperti. Makanya Rasulullah itu pede sekali ketika umatnya banyak dosa. Nabi lain itu nyerah. Nabi Ibrahim nyerah. Aku dia dosa. Itu Nabi tentu hanya merasa dosa. Nabi Ibrahim kan mengingatkan putih. Aku dia tahu bodoh di pangeran tentu. Ya tentu itu hanya bahasa adab. Nabi Nuh ya aku tahu maksud no kaumku. Mana juga sering maksud no. Di antara Nabi Nuh raiso nyafaati mereka tahu. Mane kula ngadepi wong sing kadang macam-macam ora usah dipasut. Wis bingung dhewe wong. Tapi Nabi Muhammad dengan percaya dirinya saking yakin Allah itu wasiul maghfirah, fa akhiru lillahi sajidan. Ketika aku ditawani hak syafaat, aku tetap sungkem ning pangeran. Mergo yakin dosane umat apapun itu tidak mengalahkan sifat rahmane Allah Subhanahu wa taala. Maka beliau tetap memohon apa? Syafaat.
Memohon syafaatin bukan berarti Nabi mengabaikan dosanya umatnya, tidak. Tentu Nabi sangat tahu umatnya itu banyak. Tapi kan tetap saja bisa kalah oleh sifat ghafuri pengiran. Makanya Allah Nabi tetap berharap dapat apa? Syafaat. Nah, caranya gimana Nabi sujud? Masyhur itu. Beliau sujud lama sekali. Kalau sing suwi konfirmasi kue barang. Nah, kalau aku kata cepet sing kue kan banget konfirmasinya. Nah, orang alim kan cek gampang. Gini bu, misalnya gak gitu sana kata gusti tapi manfaatnya kata kan cek gampang lah. Rembuke itu cek gampang. Tapi aku masih ya, udah kira manfaat. Wah lah ya bang. Cuma ya orang pembelaan ya. Masih betul tertarik alim nih gusti kesakitnya. Akhirnya terus masyhur kan. Ketika Nabi sujudnya lama, terus ya Muhammad irfa' ra'sak wasal tuqtah wasfa' syafa'. Ya Muhammad irfa' ra'sak. Wis saiki sirahmu angkat. Wasal tuqtah, kamu minta apa saja takkan wasfa' syafa'. Kamu minta syafaat ya tak kasih hak syafaat. Akhirnya Nabi umum dikai hak apa? Syafaat. Itu Nabi bukan berarti mengabaikan dosanya umatnya. Dosa ya tetap. Tapi Nabi tetap saking yakin sifat ghafuri Allah itu tidak sehingga beliau tetap yakin siapapun min ahli la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah tetap dakhalal. Soal kok dihukum mergo malaikat malik cek gemes roh kowe barang wis. Malaikat malik yo disakeni kei hak. Mulai ngancam wis suwe kok wis dikei hak. Dikei hak nubuki ta apa kok dikei. Ya monggo. Tapi setahun mawon, masalah setahun udah karo 1000 tahun. Supaya mbok piro pokoke ana sing sedina udah karo 1000 tahun, terus sedina udah karo 50. Kowe malah paket pilihan jis terserah sebenarnya itu umum. Aku gak direncana aku. Jelas iku. Lan kula seneng maca kitab-kitab Isyaq niku kitab sing kula waos wonten beberapa tafsir termasuk tafsir Habib Salim Asy-Syatiri. Akhire wong-wong saleh niku qabal tuhun nasalasatan bisalah saten wasaya liban ausofu. Lan nek istighfar ku ping kalih siji nglakoni dosa, siji ngakoni dosa. Nomor kali ngakoni nak maghfirah Allah di atas itu. Kok nek kowe mau ngakoni dosa tok potensinya diputus. Tapi nak ngakoni sepurane Allah tok kowe ana keangkuhan seakan-akan tidak pernah dosa. Itu kan iya nak kowe nak langsung meyakini Allah Maha Sepuro, kowe iku ana keangkuhan mergo ora ngakon orang apa. Makanya Sayyidul Istighfar itu mau lengkap. Allahumma anak apa jenis ini sebutin. Allahumma anak abduka selesai. Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana abduka wa ana latika jika mastaqatu. A'udzubika min syarri ma abu ulaka bi nikmatika ali wa bu bidan. Itu mestinya ngakoni dosa tapi yo ngakoni nikmat. Abu ulaka bi nikmatika ali ya. Meskipun saya banyak dosa juga hidup ini membawa nikmat. Kita meskipun banyak dosa ya iman, ya ngaji, ya tahu ngutangi uang, tahu nyumbang masjid, ya tahu melakukan sekian kebaikan. Itu kamu ya nggak boleh ngabaikan kebaikan kamu. Tahu ngaji gue jalan, gue sawi ngalor ngidul. Itu kan ya satu kebaikan. Kebaikan hutan-hutan tetap berangkat, jangan kok hero itu macam mas. Kemudian atas bar masuk angin, wah keren. Demi ngaji nganti masuk, oh itu pengeran rompor aman tahu. Wa abu laka bi ni'matika aliyah wa abu bidam fakfirli banyak wilayah filudunul faidah. Jadi ada pengakuan dosa. Ini pengakuan ini harus di bawah ikrar na Allah itu ghafurur rahim. Ini qabal tuhun nasalasatan bisalasati wa saya liban ausafuru ausaf. 3 sifat saya itu akan saya bandingkan 3 sifat jenengan. Tentu sifat jenengan akan keluar sebagai pemen. Inna ada daiki kusafir untuk kang sifir kadapun kang ada. Terus budi wantolakol malau min. Wantolakolan berangkat sapa al malau sekelompok minhum saking wong akeh min majlis istimai. Saking majlis kumpulane wong akeh ing Abi Thalib ono ing sandinge Abi Thalib. Wa sama ihim lan krungune wong akeh ing dalam majlis Abi Thalib minan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Mereka dengar qulu la ilaha illallah. Gampangannya orang-orang kafir niku sedang diskusi dengan Abu Thalib. Ya, kemudian di tengah diskusi itu Nabi rawuh atau Nabi sudah di situ, kemudian Nabi mengajarkan qulu la ilaha illallah. Tapi oleh orang-orang kafir malah direspon animsu wasbiru ala alihatikum. Kita harus saling memperkuat untuk melawan
dakwah Muhammad. Itu dakwah Muhammad ngajak pangeran Sito, kita harus melawan dakwah itu untuk mempertahankan Tuhan kita yang banyak. Lagi-lagi ini tamparan bagi kita. Wong yang kafir saja mempertahankan kesalahan. Masa kita tidak mempertahankan kebenaran? Animsu an sebenarnya kelakuan imsu, kok yo bergerak sira kabeh. Manane mlaku bergerak. Ya aku lu sing ngucap sobat di sebagian iku faribatin maring sebagian sing lo imsu mlaku sira kabeh. Wasbiru lan nyabari sira kabeh ala alyatikum ing atase nyembah pangeran-pangeran sira kabeh. Usbutu tegese tepono sira kabeh ala ibadati ing atase nyembah alihah. Sudah kita terus saja nyembah Tuhan yang banyak. Inna hada satam neiki maskur na tauhid wa syai'un tidak perkara yuraju kang den kersane apa sek minasange kita. Maksudnya wong kafir muni Muhammad memangnya ingin kita itu ikut dia, padahal kita inginnya Muhammad yang anut kita. Jadi mulai dulu itu selalu ada pertarungan. Tentu kita yang sebagai orang hak inginnya yang batil ikut kita. Ternyata yang batil juga aktif inginnya kita yang ikut mereka. Artinya gini, kalau kita tidak punya keinginan mereka ikut kita ini lembek sekali. Wong yang batil saja berkeinginan kita ikut. Masa kita yang hak leha-leha saja tidak punya target, punya pengaruh. Jadi sebenarnya repot. Mana wong khusus-khusus sing ra dakwah sebenarnya ajelingno pangeran wong sing barang fasik wae didakwahno ben duwe pengaruh. Kowe wong khusyuk kok ora dakwahno kesalehan. Di sini ini makanya ulama ijma harame kitmanul ilmi, menyembunyikan wong kebatilan menjadi semebar gara-gara apa? Dimaklumatkan. Misalnya ada tontonan ini dimaklumatkan. Ada hiburan sing maksiat dipermaklumatkan. Akhirnya banyak pengaruhnya. Saya kira ono kebenaran tidak dimaklumatkan. Ini kan enggak fair. Akhirnya apa? Kebenaran itu pandek atau tertutup sing muncul barang apa? Tentu kita akan disalahkan. Padahal agama ini harus fasda bima harus diperlihatkan logikanya, diperlihatkan kekuatannya. Anim suwas biru ala alihatikum inna hadza la syai'un yura. Ma sami'na ora krungu kita biada lan iki fil millatil akhirat ing dalam agama-agama sing terakhir. Milati Isa tegese agamane Nabi Isa. Iki kacau. Wong kafir kacau. Nah ini juga hoax itu berita bohong. Di mana-mana kebatilan punya justifikasi. Misalnya gini, Nabi Isa itu kan Nabi dan orang kafir tahu bahwa menurut Muhammad Isa itu Nabi. Seorang lagi, wong kafir itu tahu bahwa menurut Muhammad itu Isa Nabi. Wong kafir yang menjual isu Nabi Isa. Muhammad itu aneh. Nabi sebelumnya yaitu Isa juga membolehkan Tuhan 3. Itu hoax apa enggak? Hoax kan Nabi Isa tidak pernah mengakui Tuhan 3. Tapi setelah Nabi Isa, faktanya orang itu banyak yang trinitas, yang menuhankan Isa dan ibunya. Saya ulang lagi ya, faktanya setelah Isa itu kan banyak yang trinitas, menuhankan Isa dan ibunya. Maka orang kafir terus komentar, Muhammad itu piye atau pangeran kok sitok? Zaman Isa pangeran yo ora tau sitok. Jadi Nabi Isa dicatut bahwa seakan-akan Isa itu bagian dari kemusyrikan, yaitu bertuhan 3. Makanya mereka berkomentar masami nabi ada fil millatil akhir agama yang terakhir pun mengesahkan Tuhan banyak. Kenapa Muhammad harus Tuhan satu? Nah tentu itu kan merugikan Isa. Pencabutan ini kan merugikan Isa karena Isa nggak pernah seperti. Paham juga? Jadi sekunani kuno itu mesti ono bulat dunia. Mana dunia segini sampai kiamat. Mana kudu akhirat karena nggak bisa diselesaikan gitu. Akhirat itu penting, gue fayunab dihukum bima kuntum tak malah karena nunggunya aku bisa wae. Misalnya aku di mobil misalnya, mungkin santri sing kedunya cara berpikir, wah kedunya itu penting, buktinya kiai di mobil. Tapi santri sing biki cara berpikir, kiai harus kudu di mobil, enggak ngelo semundang. Semundang kok datang ngerental lo barang. Sebab kiai bujune akeh oleh nasiri santri ini gitu-gitu. Jadi santri ini sing rodok beli dan tentang melarang dibujuk. Ini dewi hiper, langsung khusyuk. Orang itu mengatakan umat Nabi. Tapi jadi sing beli tenane. Mesti melahirkan perdebatan. Jadi repot lagi ini turah turu. Kok santri ini yang berdebat? Oh maksudnya turah turu benar maksiat. Nama lain kan ada pemandangan. Semacam-macam lah. Oleh maksa khusyuk. Wah, nak sering turu benang ngipi ketemu Nabi. Wah, bagaimana? Masa Nabi medhuk wong sing turu jam 8 wae kerja. Orang pegawaian.
Ya turu kan yo naturane mosok wae wong kerja wae bojo blonjo kok. Macam-macam. Itu tidak bisa dihindari tafsiran-tafsiran itu. Wong Nabi Isa piyambak yang mengajar tauhid niku mawon dadi korban dianggap menyetujui kemusyrikan. Lalu wong kafir Mekah muni masami ana bihadza fil millatil akhirah. Agama tauhid itu tidak pernah saya dengar di ajaran Nabi terakhir itu Nabi Isa. Itu aneh kalau yo aneh Nabi Isa lah yang mesti ngajar tauhid. Tapi dari wong kafir Mekah Nabi Isa juga tahu mulang. Jadi artinya dicomot, nama cara saya nama dicomot seakan-akan Isa itu tidak pernah mengajarkan. Karena orang kafir punya apa? Masami Nabi Hadza fil millatil akhirah. Bahwa ajaran tauhid itu tidak pernah saya dengar dalam agama terakhir itu. Maksudnya agama Nabi Isa. Masami nara tamu itu biasa kan iki fil millatil akhirah dalam agama terakhir. Millati Isa tegese agama Nabi. In hadza orang utawi iki emang ada ajaran Muhammad ikhtilaf kecuali gawe-gawe iki pun nek gawe-gawe. Malah kanjeng Nabi ngajarno tauhid dan gawe-gawe. Iya Muhammad itu Nabi anyar gak ono nabi sing awak. Nabi kawak sapa Nabi Isa. Lah piye? Nabi Isa dhewe atau ngajarno tauhid. Jare tiyang nopo? Kafir. Jare petang. Aun zila alaihi dzikru min bainina. Aku sila nonton dan turun nanti tahdir dalam jadian. Aku sila atas lisaniyati itu kali alifin fenoma. Wa alal bajen wa tarkin. Bos pokoknya kados tengiro akhir asafan anzila. Alaihi. Nah kita marah asim ya. Wa unzila berarti kita kikil. Hamzah dan apa kita kikil. Artinya dua hamzah kita baca sebagai ham. Ini kados khilaf teng aa jamiyun. Aa jamiyun kita melok tasil aha jamiyun. Ada yang ikut partai itu ham aa jamiyun. Alaihi ngatasi Muhammad ala Muhammad wa azikru wa Quran yang saking tengah-tengah kita. Toh alaihi salam ora ono sapa Muhammad bi akbarina kelawan paling tua-tuane kita wala asyrafina lan ora paling mulia-mulyane kita. Tapi kalau ngomongane wong kafir, lalu kenapa Muhammad yang jadi nabi? Bukankah dia tidak paling senior, juga tidak orang yang paling kita hormati? Ngapain dia yang jadi nabi? Harusnya kita, itu cara pikirannya mereka, apa? Pikirannya apa? Mereka. Elam yanzil alaihi. Iki ora turun apa Quran ali ngatasi Muhammad. Sekolah taala dawuh saka Allah taala. Tadi kan dawuh Allah tapi menceritakan omongane wong kafir. Karena iki dawuh Allah menceritakan Allah piyambak. Ini kola taala. Ngono apa proses tafsir jalan. Kono kola taala piye kabeh Quran ya kola taala. Bocah kok geblek ngono. Wah ya repot ngaji kowe yo angel fuj. Ngono bantah kola taala lah kabeh Quran ra. Ulah salah sedikit. Allah itu ngendikan kadang nyeritakno omongane wong. Bahkan omongane setan itu diceritakno. Wa qala syaitanu lamma qudiyal amru. Lah lama qudiyal amru itu dawuh Allah ta dawuh setan. Ya ono santri sing wa qala lan ngendikan sapa setan. Goblok. Setan ngendikan iki Quran Pak, Quran. Mergo sing diwaca iku Quran sampai setan balik wa qala lan dawuh. Sopo setan? Guru nek mosok setan kok dawuh. Ngomong ngono. Utawa nerocos. Malah muridé bantah. Pak ingat Pak ini Quran Pak, Quran. Akhirnya bojo setan itu omongi wa qala lan ngendikan. Sopo setan? Mana akeh wong jenakno doli. Wong kathah. Kulo nu ndek kanca jenenge doli. Mau Pak, anak jenengan ndol ini Quran ono Gus. Wah, ya repot. Kan jeneng sing sunat itu sing ono ning. Aku ya muni kok iblis ya. Setan ya. Repot. Angel kandhanane wong-wong. Ya anak sok ben jenengan apa? Iblis, setan alasan apa? Makanya Quran ora ono jeneng dai kondang ora ono. Ono Quran dai kondang ora ono. Repot. Akhirnya nak maca Quran be wa qala setan. Ayo ngucap apa dawuh? Lah iya maksudnya qala ta'ala ning kene iku ya akeh dawuh Allah, tapi kadang konteksnya itu menceritakan komentare wong. Terus Allah jawab Mbak dengan logika sing dibangun apa? Maksudnya logika yo, maksudnya gampangane ngono istilah itu. Itu Allah kan. Paham ya? Iku jenenge qala ta'ala. Maksudnya itu Allah gadah
statement lah cara kata. Sing menolak statement mereka. Padahal statement mereka ya dawuh Allah karena dalam konteks Allah menceritakan. Misalnya kalau ngene wong kafir ngomong, mosok wong wis dadi lemah, dadi tanah, aidza kunna idzama wa rufatan, inna lamabsuna khalqan jadida. Orang kafir itu berkomentar masa manusia yang sudah jadi lemah lembut, jadi tanah masa bisa terbangunkan lagi. Itu hal yang mau. Terus Allah jawab, lu meneh ada ono materi ini meskipun sekarang sudahan zaman ndak ada saja saya mampu. Ya sing iku mulai qala ta'ala karena jawabannya Allah sendiri. Nah yang tadi qala ta'ala tapi menceritakan. Jadi Subhan bantangan bantah qala ta'ala. Lah kabeh Quran nak qala ta'ala iki Gusti kok aneh maksud iki. Sing aneh yo kowe. Ngono kok ora paham. Dong ya. Yo. Yo pinter susu yo pinter. Ngaji 14 tahun juga pinter. Luah ya. Luah. Mulai 2004 sampai sekarang. Berapa? 15 sesuai ngalim. Ya, dia pray. Sesuai ngalim. Kok sing ra paham sing salah sing mali 2004. Sing anyar-anyar kok. Anak Nabi makna takok sing kawak-kawak. Kok sing kawak dijawaban, aku yo ora iso. Ya pokok kadang nira iso hakikate adab sopan loh. Usah Gus Bae sugeng rasa keminter. Tak warai goblok yang teratur. Di goblok yo etika lho. Kabeh jujur teman-teman ora sakit. Jadi wong kudu dihormati awake dhewe dihormati. Kalau lanjut di kanca sing goblok, angger ditakok hukum mesti takok. Tapi dia ora tau ngakoni goblok, mesti kondong mati. Aku aja nih iso, cuma sungkan Gus Basi tak takoni. Aku aja nih ya iso. Cuma sungkan Gus Basi putrane guru. Gak tau ngaku goblok kan sungkan. Padahal asline ya goblok tenan. Wah matene wong tenan. Ya akeh wong ngono ku ya, nganti sakniki iki kan. Tapi kalau setuju, ben wong tetep diharga diri. Gue misalnya tahu, Mas dia duwe, aku asline duwe cuma dicek tirakat. Ben urip ra kemrung. Kudu duwe trik-trik ngono ku kudu. Ben urip iku macem duwe harga. Saleh salat Jumatan kok makmum, lho ku mondok suwi kok amen makmum ae. Jane aku ya ditunjuk dadi imam, tapi ora sing sepuh. Lah kok nek imamen lha iku imam no nglatih ben sing nom yo latihan. Jadi kesane kok tetap no bijak. Coba terus kenapa ora dadi imam? Mungkin yang kurang ajar. Ono wong alim dibar lho. Malah fitnah itu. Malah ngono iku fit. Misale bojomu ngamuk, ya kudu ngono lho, gak bales. Aku yang nglatih bijak. Dekne asline bojoku ora ngamuk ekspresif. Jadi punya kemampuan menjelaskan apa yang diinginkan. Karena ini urusan yang mengecewakan dia emosi. Itu bagus. Karena ekspresif. Yuk, jadi wan terus keren, bojomu ya keren, gue ya. Kenapa kamu sabar? Wah, latihan jadi resi. Di wong itu oleh, ini boleh. Agak jujur, gue ini boleh. Dan wong diharga. Jadi ulama di itu sesuatu dipandang dengan. Mulai kalau suara Imam Syafi'i. Imam Syafi'i itu sifat. Dia itu imam besar, beliau itu imam besar. Jenenge wong sing gedeng ya kathah mawon, wong donya mesti ana sing mboten cocok. Ya sing mboten cocok ya. Sebagian sing ra cocok ya wong alim-alim. Penggemarnya Imam Malik itu rata-rata tidak suka sama Imam. Padahal penggemarnya Imam Malik. Karena cara menyampaikan kebenaran Imam Malik dan Imam Syafi'i itu beda. Misalnya beberapa kiai itu senang ngajari khusyuk, hati-hati itu juga bagus. Pulau milih rontok Quran sithik-sithik. Karena saya tahu, wong wis seneng iku maksiat itu mergo golek kesenengan. Terus tak rubah ben wong seneng fit. Akhirnya aku duwe istihad ngaji ku seneng. Ben wong enggak mencari kesenangan di luar sana. Tapi ono kiai milih ikhtiyat. Nah, ikhtiyat itu ya sah saja. Tapi akhirnya kan saling enggak cocok dua kekuatan. Mesti dadi wali sing dia terserah sing ikhlas ya wali, sing ra ikhlas ya tuntas. Nah, terus Imam Syafi'i itu disewani mbek wong-wong penggemar Imam Malik. Dites lah cara Jawa. Karena dia ngerasani. Singkat cerita Imam Syafi'i dikasih tahu orang yang tadi nyucup jenengan, yang tadi hormat jenengan di luaran sana ngerasani jenengan. Jadi Imam Syafi'i itu, ya bagus lah. Bagus putih ngerasani jenengan, ngelak-ngelak jenengan. Berarti aku wibawa, ini ngarep kurawani. Enteng ya, Imam Syafi'i jawab enteng. Berarti aku kedua,
Ya nak cocok aku bae nak bakal utang aku di tulung aku. Nak cocok malah utang barang. Masyhur Imam Syafi'i. Man ahsana ilaika faqad qayyadaka wa man asaa ilaika faqad aqlaka. Ayo kowe ditonggo ora cocok mbek kowe. Tahu gak nilai mobil? Sing ora cocok mbek kowe. Gak kan? Tahu sing ora cocok mbek utang kowe. Angger sing utang berarti sing enak ndi musuh mbek kanca. Nah aturane ngene iki. Jadi Imam Syafi'i ku enak wae. Di kanca anggap bae silaturahim. Nek di musuh enak ra ganggu. Ayo jajal ketemu tonggo ra cocok kowe gowo Innova, liwate kan santai. Nak cocok, monggo sarang sepundi. Bareng gelem tenan ki gerung padahal lagi kepen privasi. Jadi ono wong paling enteng karo donya iki gak enteng. Itu Imam Malik. Imam Malik itu terlalu disiplin Imam Malik. Imam Syafi'i bukan sedisiplin Imam Malik. Imam Syafi'i, Imam Malik itu kalau ada tamu, tok, assalamualaikum. Itu fakhorat jariyatun. Terus lagi pembantunya Magdal. Nah, tanya Imam Malik, kamu ingin apa? Imam Malik nggak tamu prosedur. Saya dalam banyak hal niru Imam Malik. Dalam banyak hal saya niru Imam Malik. Kau tamu yuk kuaco tenan agak diseleksi kau Imam Malik. Kadang kiai jaga buat dukun. Kau sowan-sowanan juga kondongan apa pome, kondongan apa tidak. Oke, ini dia pom kondongan. Sowan, kalau menjadi bupati, gue sedang ada jadi. Aku dirak menjadi bupati, bukan juga anak gue jadi bupati. Lalu repotnya nak mandi di sowani mana, nak mandi dagem dongan nih, ngobos. Soal apa? Mama itu takut, maunya apa? Cara Jawa ya etis, cara Jawa etis. Mama ini bagi belajar hadis. Mama itu mau ngawas hadis. Fahwa salah, beliau mandi. Terus watatoyaba pakai wangi-wangi, terus pakai baju terbaiknya. Terus fajalah sa'ala waqorin wasakinatin duduk wantem. Terus itu panik karena akan menghentikan qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi majlisu malikum majlisu hebatin wa waqorin. Majlis sangat wibawa. Maksudnya mboten. Iso wante wae. Ana wong do seger jenenge sinten? Aku heran wae arah tak kok hadis sih. Rokokan dia sini tak jawab bebek rokokan kembali. Isolah kelas sih, kalau gue niru melakukannya tentu beda. Ternyata Imam Malik dengan Imam Syafi'i beda. Padahal Imam Syafi'i itu muridnya Imam Malik. Tapi mungkin cara berpikir Imam Syafi'i, ilmu itu tidak boleh sesulit itu. Nanti wong sungkan. Baju berabebah mulu biasanya dengan dalam wong Pak Ber. Apa? Kalau badhe tangkul, yo ning kene, mboten sewaga ning kene. Kalau sendiri gini, kalau sering dipuji bangun terus kalau bolak-balik teng pasar ketemu tiang. Kau badhe sowan jenengan napa? Badhe tangkut niki ning kene wae. Sowan aneh-aneh. Ya tak kok nang pasar ambek ngateng-ngateng. Bojo kula nu sering khat ngene tapi ngowahi batas. Ya iki mulai dine iki khat liyane iku istikhadah wis pun terus ya wis kono. Sowan ngel wong. Nang pasar. Bebas kula mbek anakku. Lah Imam Syafi'i itu seneng ngono, tuwakok ning luar. Nah Imam Bukhari itu pengagum Imam Syafi'i. Sehingga beliau punya bab, ini nak wong Yogyakarta mesti niru keberatan, dianggap rasopan. Imam Bukhari itu punya subjudul dalam Sahihul Bukhari, Babul Futya fit Thariq, bab fatwa hukum ning dalan. Cukup duwe hadis. Nah cara Imam Bukhari, Imam Syafi'i lebih simpatik. Perkara ndok ning dalan. Yaiku Kanjeng Nabi nate nggoncekno Fadl, numpak unta, tapi sing digoncekno niku Fadl bin Abbas, berarti misanane Kanjeng. Kira dulure Abbas kan Abdul bin Abbas dan pas-pasan. Dulure Abbas itu kata nonton Fadl, nonton Usam, nonton semasyhur Abdul bin. Ya rumono Kanjeng Nabi numpak unta sing digencekno di sini. Fadl misanane tapi alif numpak unta. Ardafa bahasa Arab, latihan bahasa Arab nanti kiai iso tasrif. Ardafa yutifu, Ardafa yusrawayan. Nah terus Fadl itu jangan sing takok cahyu, mulai dhisik cobane utano ya. Fajaat imra'atun min Khos'am. Kemudian datang perempuan dari Khos'am. Ayo Khos'am. Fadl amin delok cawe itu. Terus akhirnya masyhur. Kemudian Nabi memalingkan wajah saya dari perempuan tadi. Ning dalan, mboten sowan, ning dalan. Ya Rasulullah, inna faridatallah ala ibadi adrakat abi syekhon kabira. Lo jangan hafal hadis. Ya Allah, ya Rasulullah, aturan kewajiban haji adrokat abi syekhon kabirun. Aturan kewajiban haji sampai ke bapak saya dalam keadaan sudah sepuh, tidak bisa naik unta.
apakah saya harus menghajikan beliau? Makanya ono haji makdud, orangnya masih hidup, lumpuh, itu sudah boleh diganti. Terus Nabi menjawab, Aro'aiti laukana alaiki, Aro'aiti laukana ala abiki denun, akun tiko dia. Bagaimana menurut pendapat kamu? Memang Nabi itu suka kalau jawab itu dengan logika. Maksudnya logika itu orang lain pun dilatih berlogika supaya nerimanya tidak sekedar taklid. Makanya Quran sering ngendikan aro'aitum. Cobalah kamu berpikir. Makanya kalau bolak-balik kampanye, wong khusyuk ora masalah dalam iman. Karena iman itu mau takut. Khusyuk sing dilanjut tok ora mikir, boten khusyuk sing teng Quran khusyuk niku khusyuk bener niku. Khusyuk Jawa itu, khusyuk Jawa ora mau dilanjut ora jelas. Itu carane khusyuk itu. Khusyuk bahasa Arab alim bareng. Teng kota orang itu alim banget tuh ora kok iso maca kitab. Dilo itu bahasa kotane itu alim ya. Wah repot. Nah, itu di jalan. Kalau balen niku niki Imam Bukhari. Bukankah kalau bapak kamu punya utang, kemudian kamu yang nyaur, itu cukup enggak? Saya ulang lagi. Bukannya kalau bapak kamu punya utang, kemudian kamu yang nyaur, itu terbayarkan enggak? Ya terbayarkan ya Rasulullah. Begitu juga haji fadilullah ahad bil qadar. Jadi bapak sugih di duwe iku minangka diutang haji. Nah, berhubung bab utang asal ono sing nyaur yo sah. Mulane kemudian ono haji amanat genteni mayit utawa genteni sing lum. Lah iku nabi ku wonge ya ora sopan dijawab ning dalan. Lha iku sing ditiru Bazuber sing kula tiru. Wong bolak-balik takok wong ning dalan iki bis yo tau, di bandara yo tau, ning pasar yo tau. Sekali. Cara wong daerah priayi kan gak etis, takok kok ning. Tapi itu lebih gampang, kesempatannya ketemu ya pas ning dalan. Sowan yo kadang kiai ini pasti indah atau pas ganggu, malah ribet. Kiai udah anak cucu, sowan-sowanan repot. Cara mazhab kula, mazhab baru biasa. Kula biasa. Kus bojo kula niku wadah, mboten wajar. Biasanya khat berang dino 6 dino, ya wis kaya 6 dino liyane Gusti Fatah. Tenan Gus, yo tenan. Wis ngono tok, sowan. Enggak sopan. Lah itu Imam Syafi'i seperti itu. Lah Imam Bukhari penggemar Imam Syafi'i, beliau pernah punya judul ketik normalnya judul tadi kan orang yang sudah lumpuh boleh hajinya diganti. Imam Syafi'i enggak, Imam Bukhari di babul futya fitorik, bab oleh fatwa ning dalan. Mulai penggemar Imam Malik, Imam Bukhari ora ora lagi piye malah dibabno ngono. Dadi saya kan awalnya jadi wong alim, bocah ora alim kita warai. Mestinya babnya itu kan bab orang yang sudah lumpuh boleh hajinya tergantikan. Tentu di bab haji itu diulang lagi. Makanya termasuk Tafan Nunul Bukhari, kelebihannya Imam Bukhari ada sekian hadis babnya diganti-ganti. Di bab haji itu dibabkan apa? Bab orang yang lumpuh hajinya bisa diganti. Tapi di bab fatwa di bab babul futya fitorik, bab ninggalan-galan oleh fatwa. Buktinya Nabi orang ngendikan, engko nduk sowan teng dalem. Sing wedok ya ora muni, mungkin perlu tak sowan badhe tanglet ora ya ning dalan niku. Paham ya? Ane kowe nek ning dalan ono takon ning Griharjo, karo kan badhe tanglet ya takok. Wes ra iso piye. Nek iso aja ra iso. Pikiran apa? Kurang servis jawab. Ben jelas. Jadi agama itu tidak boleh sesulit. Nah, Imam Syafi'i termasuk pengagum agama itu tidak boleh sesulit. Masyhur itu. Nah, beliau punya beberapa teman yang cara berpikir seperti itu. Sufyan Ats-Tsauri itu nak melaku mah parah Sufyan Ats-Tsauri. Ketemu wong akeh salu nih, mumpung ana wong alim takok aku. Bareng ora sing takok. Aku nih, aku sewakno kendaraan tak pindah ke kampung mati. Wong takokane carane sugih atau takok ngaji. Umakmu pindah kampung. Wong ora sing takok. Mau nak takut suka, langsung diusir. Wah, dirang bersuka, takut itu ya bersuka. Wah, kamu antar kan Sufyan Ats-Tsauri ulama paling ngamuan. Tapi ya keramat ulama. Ngamu ya ora keramat, ulama ya ora keramat. Oh, wong asra bakar keramat. Dan menurut saya setuju Imam Syafi'i. Tapi Imam Malik juga luar biasa. Saking hormati hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, beliau itu lam yarwi hadisan illa wa wasala wa tatahara wa tatayyaba masyhur. Jika majlis Malik, majlis Suhaibatin, makanya nggak ada yang berani sama Malik. Nggak ada. Nah, beliau sangat menghormatin. Malah sebagian hebat watabakhor. Tabakhor itu pakai apa?
Dupo apa? Haram. Status teng Sayyid Ahmad, teng Sayyid Muhammad masyhur setiap ngaji kan wonten apa? Dupo Arab karena beliau madzhabnya apa? Maliki, keluarganya Sayyid Muhammad kan madzhabnya apa? Jadi setiap ngaji yo bersih, ada minyaknya, ada dupo. Madzhab Syafi'i ora. Kadang dia ini mau coba busa ngambil rokok. Sampai saat ini udah dipikirin, mereka rokok lempar di pantai ini. Dupo. Masih madzhab Syafi'i orang nanti ngono itu. Tapi piye ya? Akeh gak kiai sing mulang rokok. Wah. Lu asline rapati cocok tapi kadang wong alim tenan sing ngombe rokok. Lu nanti roh dhewe ora jare. Buyah ku ngarang rokok. Kiai ini pas mulang. Pas kita rokok itu haram ya rokok. Ini kayak komentarnya gini dok. Wong iki tok sing haram nono wae. Musana dagang wong iki tok. Ora muni ulama iki. Wong iki tok nono wae. Nah, kalau nanti ketemu kiai sing ngaram rokok, pas bab iku lho delok rungono. Iki dawuh ulama rokok itu haram. Kalau dene pangeran uti kebuli nggo jare. Pangeran kan tujuh hawaji ning ngarepe wong, kok mbok kebuli. Tapi santrinya akeh sing rokok malah bantah, Allah laisa fi makanin Allah. Jadi ra kena kebulane kok. Ya, tapi itu khazanah kita, urip ora oleh ta'assub, ora oleh ta'anut. Pokoknya anggere sing diridani Allah, asal mboten maksiat terus rokok lu haram mukhtalaf alaih. Muga-muga bener sing darani makruh. Tapi makruh maknane digedhingi. Tapi kenapa maknane makruh kok sangi sore haram. Sangi sore pas apa sangi sore adoh? Kak, sangi sore pas apa sangi sore adoh? Lah ya nak sangi sore pas iku jenenge karohatan sadidah. Tapi nak sangi sore haram sing waktu jenenge khilaful hukum ono kelasnya ini. Di madzhab Syafi'i hukum ono. Nah, Imam Malik gak ono ngaji berokan studi hukumnya khilaful adab. Gak ditotok. Aku ngaji hadis ya, hadis minyak ansik malah hadis rokok ya aneh-aneh. Wah, ini orang madzhab Maliki ngaji hadis rokok. Nah, orang Syafi'i aku ada ngaji berokan. Kalau kita tahu, ini aku ngaji hadis Nabi jauh di tempat sana terhormat. Orang ini dia. Masa jogeman ngori wong alim demi debatku serius banget. Cuma kalau cara pribadi mboten cocok. Rokokan kok ayo kena itu susah ya opo. Tapi kadang aja susah tak takok. Iku lho mboten jare tau tak takok iki. Ih, nek mboten rokok. Ih, Gus. Rokok melihat. Udine macet, Gus. Macet. Mana macet barang. Jadi gawat ya. Jenengan hebat, ngaji rokokan kok tetep. Aku kan gawat ini. Kok iso rokokan. Jadi macet jadi pikiran. Bilang gue. Terus kita jadi orang paling mulang rokokan. Ya seru gitu. Keyakinane wong Yogyakarta rokok haram halal. Umumnya. Halal haram. Nah itu aku jadi minang. Itu loh. Nyuruh. Suruh. Ya minang halal haram. Halal. Jadi misalnya bojomu minang. Agak muni halal. Gak minang itu halal haram. Apa ya materi ini? Suruh. Gambir. Kono gitu bareng. Baku. Kaki nak muni halal, saya kita apa? Aku misalnya bojomu ngindak nggak? Wong ngelakoni barang halal, ayo. Lah ayo coba, siap atau enggak? Siap. Kau kan gak iso ngelarang, wong ngelakoni barang. Ayo coba. Nak halal tak umumno saiki, bojomu tak kon. Halal haram. Setengah. Iya, hukum-hukum itu banyak ulama mesti mahalul khilaf karena apa ya? Dikatakan haram umrahnya Allah merazino, dikatakan halal itu terus untungnya opo ngono kok dilakoni. Itu bedanya Imam Malik sama Imam Syafi'i. Imam Syafi'i, Imam Malik pasti milih khilaful adab. Gak ditotok.
Mosok nyebut Allah mampu rokok, mampu. Imam Malik itu gitu. Makanya beliau itu majlis itu hebatnya lewat orang. Imam Malik itu wibawa sangat-sangat. Sampai Imam Syafi'i ngendikan, aku Joko nyifati wajah Imam Malik. Aku ora tau roh cedek, saking sungkan Imam. Jadi Imam Syafi'i nanti aku nak ngaji, aku buka Sahifah itu pedih. Saking wibawanya. Terus era Imam Syafi'i dengan gebrakan usul fikihnya macam-macam, agama itu menjadi kayak cahaya. Nah, tentu Ashabu Malik banyak yang enggak cocok. Mulai dhisik kadang wong saleh yo gitu. Wis penting kabeh ikhlas, aja dadi fit. Nah, anggere padha ikhlase kan yo wajar, namung manhaj napa. Ya padha kados wae. Unzila alaihi dzikru min bainina. Ai qala ta'ala balum te kufar fi syakkin dalam pemamangan min dzikri saking zikir ingsun. Wahyu tekse wahyu ingsun. Al-Qur'an tekse Qur'an. Hai suka terbu sikirane gorono sapa kufar maka aja ya ingsun teko di kelawan Qur'an. Kalam ayatu adab balik krono ora ngicipi sapa kafir ada bi ing siksa ingsun. Tengene Qur'an ya ada tapi saking kata napa? Ada di terus ya dibuang kantor napa? Gue menang nak aslinya kasroh tetap di kasroh apa? Bila apa? Tanwinin apa? Kan mestinya kan ada bin. Tapi berhubung sedurungan yang mutakalim ada dia dibuang tetap gue tenusan apa kas roten tetap apa kasroh dia. Yes. Walau zakum pomo podo ngicipi sapa wong kafir hu ing adab sima ing perkara akan teko sapa Rasulullah iklan mak. Walau zaku umpama padha ngrasakno sapa kufar hu ing adab la sodaku. Yektine padha benerno sapa wong kafir nabi ing jeneng Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dadi wong kafir nganti gorono nabi rong rasane disiksa Allah sebab gorono. Tapi engko nek sing akhirat dilebokno neraka karena mendustakan nabi lagi iman. Tapi nyarane iman saat itu sudah tidak manfaat. Tapi walayan faulan ora manfaatin kufar apa atas diku beneran nabi. Hina idin hina itaku musa'ah makanya terjadi kiamat.